Yeremia laika daw kaba 17, kaji 7 hte 8 hpe hti na re ai. Yehowa hta shamyet shanat ai wa gaw, Yehowa hpe tinang a machyu shara shatai ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka masawn e hkai nna, hka kau e ru hkram ai hte, nlung ta du na hpe n hkrit nga ai, alak mung n yip ai hpun hte bung nga ai. Jan gri timung, shi tsang shara n nga ai, asi n si ai galoi n nga lu ai. Rai na, ngai mi gaw Ezekiela laika daw kaba 47, kaji 12 hpe bai hti na re ai. Dai hka nu ginhkau mi hte maga mi de, sha mai ai hpun amyu myu tu na ra ai. Dai a lak mung n yip, asi mung n wai na ra ai. Dai hka nu gaw chyoi pra ai shara na lui pru ai majaw, dai hpun ni gaw shata shagu asi ningnan si na mara ai. Asi gaw sha na matu, alak gaw ana ahkya shamai shatsai na matu tai na ra ai, ngu nna ngai hpe tsun ai. Ya dai ni, anhte lang mi bai Karai Kasang a mungga hta e jawm n-gun la na matu, ga baw hku na gaw asi si ai lam ngu na ngai ga baw jaw tawn da hku re ai. Ndai bat hta e nawku woi na matu mung lit tsam da hkrum ai hte maren, hpa baw tsun na i ngu na mung myit yu re yang gaw, lai wa sai ahkying ten hta e, lai wa sai bat hta e gaw, ndai sara kaba Yuda Dan masat laban rai nga. Anhte kaw chyawm gaw i, anhte ndai Michigan nawku hpung hku na chyawm gaw, anhte program dai ning ting na schedule hku na chyawm gaw, anhte n shalawm ai, rai timung, anhte Myen mung de chyawm gaw, ndai Yuda Dan masat laban nhtoi hku na anhte galaw lai wa sai re ai. Jang gaw, hpa mi nga timung, ya ndai bat hta rai timung, i hpang hkrat ai n re ai. Rai yang gaw, anhte mung, Myen mung ga na du sa wa ai ni, anhte ni malawng ai ni re re majaw gaw, dai ni anhte Myen mungdan kata de e sasana gara hku rai na npawt hpang wa ai, ngu ai lam ndai hpe e, anhte bai jawm myit dum sawn sumru lu nna me e, dai ni anhte ndai mung ndai ga kaw e bai du wa ai shani kying ten hta rai timung, gara hku na anhte a lai wa sai ten hta e, anhte sasana sara kaba ni, anhte a i hpu shawng hpu ba, ji woi ji wa ni hku na me e, ndai sasana makam hkringhtawng ndai hpe e, gara hku na shanhte ni shakut shaja na me e ginlen wa sai, ngu lam ni hpe e, bai nhtang myit sawn sumru rai na me e, anhte a ndai makam shawng lam hta mung gara hku shangang shakang la lu na lam lu na nhten ngu na myit lu ai hte na, ndai sara kaba Yuda Dan a lam hte seng na mung, sakse hkam tsun dan na lam hkyen lajang tawn da hku re ai. Rai jang gaw, grai wa na, ngai hku na, mungga hku na i tsun na matu hku na n rai sai. Ya, anhte ndai sara kaba Yuda Dan a lam hpe e, na yu ni mung nga na re ai, hti yu ni mung nga na re ai. Rai timung, i anhte ni kalang mi bai nhtang myit sawn sumru rai na me e, ndai sara Yuda Dan a hte e, shi a nta masha ni Myen mungdan de e sasana du shang wa ahkying ten hta, gara hku na shanhte ni shakut shaja lai wa sai, ngu ai shi a labau, ahtik labau ni i, shi a matsun mungga lam ni, shanhte n-gun la lam ndai ni hpe e, bai myit sawn sumru rai na me e, anhte ni Karai Kasang langai hkrai anhte dai ni na la ai ahkying ten hta, anhte langai hkrai hpra a ntsa hta timung, ndai shi a ahtik labau kata kaw nna, shi a galaw shakut shaja ai sasana magam bungli kata kaw nna me e, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe mung, gara hku na anhte ga shaga na kun, ngu ai lam ndai hpe langai hkrai anhte myit masin chyinghka i anhte hpaw na me e, anhte hkyen lajang sa wa ga. Sara kaba Yuda Dan gaw ndai America mungdan kaw na i shawng nnan ndai panglai hkinggau hpe e lai tawt rap nna me e, ndai Myen mungdan de e sasana sa wa ai sara kaba langai mi re. Shi nnan sa wa ai ahkying ten hta gaw, America mungdan nnan gaw de hpang wa ai, i, mungdan shanglawt lu ai ngut ai hpang i, shaning pyi naw gaw, shaning 37 ning hta naw re ai, shaning 40 ning pyi n dang du lu shi ai. Grai naw hkalung ai mungdan i, mungdan langai a, shanhte a ndai shanglawt lu ai, grai naw hkalung nga ai aten mungdan kata kaw e gaw gap ra lam ni law law nga ai aten hta rai tim pyi naw gaw, ning ai na, nawku hpung hku na mi rai rai, mungdan hku na mi rai rai, grai naw shakut shaja ra nga ai ahkying ten rai dam tim pyi naw gaw, ning ai na, panglai din ai shara de e, sa du na me e, sasana magam bungli de e, majen je sa wa ai wa langai mi re ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Re re majaw gaw, shi hpe gaw dai ni i America mungdan hta mung gara anhte ndai America mungdan ting a i, ndai shi hpe gaw the father of the modern mission ngu hku na, shi e shamying tawn da ai, ngu hpe mu mada lu ai. Kaga ni i ndai panglai tawt rap lai na sasana sa ai nau n nga ai, n nga shi a ahkying ten hta shawng nnan hku na, sasana sa na matu pru hkawm sa mat wa re ai, ngu hpe mung anhte mu lu ai. Rai jang gaw, shi a ndai ahtik labau ndai ni hpe e anhte bai myit sun sumru mat wa ahkying ten hta gaw, ndai sara kaba Yuda Tan hku na gaw, kaji nga ten kaw na grai na i hpaji ningtawn ai, hpaji ram ai ma langai mi tai wa sai da. Jang gaw, kaji nga ten kaw na shi gaw ndai asak 10 ning ram hkan nga jang e, ndai Greek laika ni i, Greek laika ni, Latin laika ni, ndai panglai sanghpaw i, ndai hta e gara hku hkawm sa ra ai, ndai navigation de seng ai hpaji ndai ni hpe shi gaw, shi asak 10 ning kaw na pyi naw gaw, atsawm sha shi chye mat wa sai da. Dai hkan rai kaw na asak 14 ning du ai ten hta rai sa nga jang gaw, shi hku na gaw da, ndai, dai ten hta na, ndai president i, ndai gumsan magam wa rai nga ai John Adams hpe yu na me e, ndai America mungdan a, ndai shi hku na shi a shawng nnan na byin mayu ai, shi a myit yaw shadawng shada da lam gaw, mungdan hpe woi awn ningshawng lu ai, ndai i gumsan magam, tamada langai mi, ndai president, ndai John Adams hku zawn zawn nna, byin lu na matu hku na shi myit yaw shadawng shada tawn da ai da. Rai timung, dai asak 14 ning ten hta shi grai machyi kaba hkrum mat wa ai. Machyi kaba hkrum rai na me e, dai kaw re na, machyi bran wa re shaloi hkying ten hta gaw, i jawng mung n lu sa mat wa ai, jawng n sa lu mung dai hku na, shaning hku na na mat wa ai hkying ten hta rai sa nga jang e, shi a myit shingran ai lam shi galai mat wa ai da. Dai shaloi ten hta gaw shi hku na gaw, aw, makam masham nawku hpung hku na me e, hpung up sara tai na matu, ngu ai yaw shadawng shada hku na mahtang shi gaw bai myit shingran lu wa ai. Shaloi hkying ten hta shi asak 14 ning naw rai nga ai hkying ten hta da, shi hta e shingran hta nsen pra pra shi na ai da, hpa baw hpe na a ta nga jang e, kaning nga nsen hpe shi na a ta nga jang e, "Not unto us, not unto us, to thy be the glory," ngu na nsen na ai da. Anhte a matu n re ai, i, anhte a matu n re ai. Dai Madu a mying ningsang a matu mara she re ai, ngu ai nsen dai hpe shi, asak 14 ning naw rai nga ahkying ten hta, nsen pra pra shi na mat wa ai da. Dai hpang e shi dai asak bai shi hkam ja wa rai di na, shi jawng bai matut lung hpa rai na, high school jawng ni lung ngut rai mat wa ten hta gaw, dai shi na shingran na ai nsen ni hpe mung shi gaw bai malap mat wa, i, malap kau rai na, hpang e ndai shi dakasu jawng lung sa mat wa ahkying ten hta e, dai dakasu jawng kaw e, manaw manang hte hkrum rai shaloi hkan gaw, Karai Kasang a lam hpe e shi kanu yan kawa mung hpung up sara ndai Congregational Church ngu ai kaw na hpung up langai mi re ai. Dai hpung up dai wa na kasha re ai kawa gaw i grai na discipline nga ai, hpa mung bungli hta e gaw i, atsawm tsawm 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 na, kap kap na, si gan hte na galaw chye ai kawa langai re ai. Kanu woi jang gaw grai si mani ai. Dai zan re na, kanu kawa sharin achyin ai kata kaw na shi gaw kaba wa re re majaw gaw, ndai dakasu du ai hkying ten hta e shi grai nna ndai Karai Kasang a lam hpe shi jawng lung manang hte e shi bawng ban ai shaloi hkying ten hta e, shi a manang langai wa gaw, i, ndai Karai Kasang hpe n kam ai, Karai Kasang nga ngu hpe n kam ai wa langai hte hkrum rai mat wa shaloi ten hta e, shi a makam masham ni gari gara rai mat wa na me e, jahtum e gaw, i, shi du hkra nan, Karai Kasang hpe, Karai Kasang n nga ai, Karai Kasang hpe n kam ai, ngu hku na, madang de du mat wa hku rai nga. Rai timung, lani mi na ahkying ten hta shi dai kaw na shi kanu kawa nta na pru hkawm mat wa rai na, shi mung wam wam dam dam rai nga mat wa rai, lani mi ten hta e, dai shi sa manam ai manam jarawk kata kaw she he, makau kaw sa yup ai gawk kaw she, shana ting madai na me e si na, daram machyi taw nga ai, nsen langai hpe na re ai shaloi, dan hta grai na i shi hku na gaw, shi myit hta kajawng nna i shi pru wa gaw, ndai wa gaw ya si na hkyen taw sai, shi na matu gaw i myit mada shara gaw hpa baw rai nga ta, shi si yang e, gara de sa na, ngu ndai lam hpe shi wa, dai wa na matu myit tsang nna shi myit wa na shana nhtoi ting mung n lu yup ai, shi nga mat wa ai da. Jang gaw jahpawt na shi mung wa sa na ngu na, gumhpraw sa shin rai di na bai wa re ahkying ten hta e, mana na wa gaw i, dai jarawp, manam jarawp kaw na ni hpe gara hku rai sa ta, ngu na tsun re shaloi ten hta e, ndai wa n nga mat sai, ngu na, kadai wa re ta, ngu na mying jahpan sa yang yawng wa, shi hte daksu kaw grai hkau mat wa ai, Karai Kasang hpe n chye ai, shi a manang, grai hkau chyap ai manang wa re taw nga ngu hpe, sa mu kajawng kau shi ten hta grai nna shi myit tu, shi a matu myit na lam grai lu mat wa. Dai kaw na shi hpang e shi asak 20 ning jan re wa ahkying ten hta e shi chyum jawng sa na matu, dai kaw na kanu kawa nta de bai wa na chyum jawng sa na ngu na rai wa ahkying ten hta, nawku hpung kaw na ni mung, i ndai wa gaw kalang mi shi Karai Kasang hpe mung n kam sai nga na mung tsun da malu sai wa re re majaw gaw, nawku jawng sa na nga jang, kadai recommendation n ka ya gwi hku rai nga. Timung, tsawmra mi re na ai shaloi hkying ten hta e, nawku hpung kaw na ni i shi hpe recommendation ka ya re di na, chyum jawng lung mat wa re gaw gaw, chyum jawng kaw du yang mung grai ning tawn ai hku na i, A plus ni hte awng re di na, shi chyum jawng ngut ai ten hta mung, dai chyum jawng kaw e shi hpe jawng shara galaw na matu, shi hpe offer galaw ai. Rai timung, dai hpe e shi gaw i ningdang kau, chyum jawng kaw mung shi gaw Greek laika, Latin laika, Hebrew laika, dai ni hpe e hkaja rai di na, grai ningtawn na rai wa ai. Shi hpe dai kaw bungli jaw ai rai timung, shi hku na, dai chyum jawng kaw shaloi shi myit katu ai lam gaw, kabu gara shiga ndai hpe e, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu hku na hkye hkrang la ai shiga ndai hpe e, mungkan masha ni hpe e, tsun dan mayu ai myit wa, katu ai wa, dai myit sha shi hta rawng ai. E jang e gaw, dai kaw nga ai ten hta, shi hte rau sha na, ndai jawng lung ai kaw na, manang ni marai kaga, manang ni marai mali hte e, hkrum rai di na, shanhte myit yaw shatawng shada lam bung ai, kabu gara shiga hpe hkaw tsun sakse hkam dan mayu ai, i, ya chyum jawng kaw gaw law malawng gaw, i, ndai chyum hpaji hpe sharin ai, nawku hpung hpe gara hku woi awn na lam ni hpe sharin ai, dai zawn re ni re ai rai timung, shi hku na gaw ndai kabu gara shiga hpe hkaw dan na hpe chyu sha shi gaw myit sharawng ai na, shi hte lani mi na ahkying ten hta shanhte rau sha akyu kyu hpyi rai nga ai, dai kaw e, ndai hkauna pa gaw rau sha na, shanhte manang hte rau na, akyu hpyi taw nga ahkying ten hta, lamu ma ja mung wa rai di na, i marang kaba htu ai hte, ndai mu achye ai hte rai wa re shaloi ahkying ten hta e, shanhte hku na rau sha akyu hpyi nga ahkying ten hta, hpa baw shanhte ni tsun wa ta nga jang e, dai kaw anhte hpa baw mu lu ta nga jang e, ndai mu agung na, mu achye wa ai ahkying ten hta, shanhte akyu hpyi nga ai lam ten hta, shanhte gara hku hkap la ta nga jang e, ya ndai kaw shi na, ndai htik labau kaw ka tawn da hta e gaw, i, myen hku na ka tawn da dai kaw, hpa baw tsun da ta jang e, ဘုရားသခင်သည် ယခု မိုးကြိုးပစ်သော အသံကျယ်ကဲ့သို့ ဤကမ္ဘာမြေကြီးပေါ်၌ ငါတို့ကို ငရဲမှ ရွေးနှုတ်သော သခင်ယေရှု၏ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်းကို ကျယ်လောင်စွာနှင့် ပြန့်ပွားစေပါသတည်း ngu na, shanhte ja awa dai shani dai kaw e akyu jawm hpyi ma ai da, i, mu ngoi ai zawn na, Karai Kasang a kabu gara shiga, hkye hkrang la ai kabu gara shiga ndai mung, mungkan ting chyam hkra, i, ndai nsen kaba hte e chyam ra mat wa u ga, ngu na shanhte ni akyu jawm hpyi ai da. Dai kaw na shanhte ni, ndai Yuda tan gaw shi sasana rawt pru hkawm na matu, shanhte mission board ni hpa ni kaw lai rai di na, num mung hkungran la rai di na, Ann Judson hpe hkungran la rai di na, 1812 ning hta India de sasana sa na matu pru hkawm sa mat wa ai da. India de shan hkawng hkungran la ngut na pru mat hkawm sa mat wa na ngu shaloi hkying ten hta, dai ten na, i, 1800 ning jan kaw na mungkan a hkawm sa lam ngu gaw, panglai lam ngu gaw, shata numra hku na hkawm sa ra, i, bai du wa na, n du wa na, asak hkrung let bai mu na, n mu na mung n chye sai. Oh, masha ni law law shanhte hpe e, ndai sanghpaw daru kaw e sa na me e, sa sa nna, hkrap ai hte shanhte hpe e sa na me e sa shakram kau dat ai shaloi ten hta gaw, ndai shi na i madu jan rai nga ai, ndai N gaw hpa baw na shi gara hku nga na shi gaw, shi sakse hkam na i shi dai kaw e, shi diary kaw ka tawn da ta nga jang e, ကျမ၏ နှလုံးသားထဲ၌ အတွေးများသည်တဲ့ အပြင်သို့ ယိုစီးလျက်ရှိပါ၏။ အို အမေရိကန်တဲ့ သင့်အား ကျွန်ုပ် ယခုအမှန် ခွဲခွာရတော့မည်။ ကျမ၏ မွေးဖွားချက်ပြုတ်ရာ ဇာတိဖြစ်သော Bedford မြို့ သင့်အား ကျွန်ုပ် ခွဲခွာသွားရပေတော့မည်။ ကျမကို မွေးဖွားသော မိခင် ဖခင် အကို အမများနှင့်တကွ ပျော်ရွှင်ကျေနပ်စွာ နေထိုင်လာခဲ့ရသည့်မြို့၊ ဆွေမျိုးများတို့နှင့် ပျော်ရွှင်စွာ အရသာကို ခံစားခဲ့ရသည့် ကျမ ဌာနေကို စွန့်ရစ်ထားရခဲ့ခြင်းမှာ သခင်ယေရှု၏ အသွေးတော်တန်ခိုး၊ သခင်ဘုရားနှင့် သိကျွမ်းခြင်း အခွင့်ထက် အဘယ်သို့ မွန်မြတ်နိုင်ပါမည်နည်း။ ဤနှစ်ခုသည် နှိုင်းယှဉ်၍ မရနိုင်ပါတကား။ ကျမ နှုတ်ဆက်ခဲ့ပါသည်။ ယခု ပျော်ရွှင်စွာ နှုတ်ဆက်ခဲ့ပြီ။ ဤနေ့ ဤရက်သည် ကျမ၏ နှလုံးသားထဲ၌ ခိုင်မြဲစွာ စွဲမြဲလျက် မမေ့နိုင်သော နေ့ရက် ဖြစ်ချေခဲ့ပြီ။ Grai prat ting nga kaba wa ai shara kaw na, hka mat wa ra na, kanu kawa makyin jinghku ni hpe tau kau tawn kau da na rai timung, da, Madu Yesu Hkristu a asai, Madu Yesu Hkristu a asai a hpung shingkang hte e, Madu Yesu Hkristu hpe chye chyang ai lam ngu ai hte shingdaw dat yu yang, da, gara hku shingdaw mai lu na ta, da, nye kahpu kanau jinghku jingyu ni hpe tsawra ai ngu ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu hpe grau na chye chyang ai lam ngu ai lam ndai hte shingdaw yu yang e, hpa mung shingdaw n mai re majaw gaw, ndai kanu kawa makyin jinghku ni hpe apyaw hte na shi tawn kau da sai, hkrap myi prwi hte shi na tawn kau da sai nga na, sasana hkrun lam de e pru hkawm sa mat wa ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Dai shaloi hkying ten hta, ndai sara kaba Yuda Dan gaw asak 24 ning sha naw re ai. Anhte myit yu ga, dai ni anhte asak 24 ning hta, kadai dai hta grau na kaba sai ni hkrai anhte re ai. Shan la lahkawng yan asak 24 ning, grai na, i, hpaji chye ai, atsam rawng ai, n-gun lapyin ja ai, mungdan kaw nga nga yang, mungdan na akyu a matu amyu myu galaw lu na me e, arawng aya, sari sadang, hpaji janmau, amyu myu naw galaw kaba mai ai lam rai timung, dai lam ni mahkra hpe kau tawn da na me e, sasana ginra de e rawt hkawm sa mat wa ai da. Jang gaw, dai kaw na shanhte sanghpaw jawn mat wa re shaloi ten hta, sara kaba Yuda Dan gaw, mi Chyum jawng kaw lung nga ahkying ten kaw na, ndai Greek laika hpe e, English hku translation galaw taw nga dai hpe, bungli hpe e matut na shi galaw na sanghpaw ntsa hta jawn mat wa ahkying ten hta, laklai ai mabyin dai gaw, hpa baw re ta nga jang e, Chyum laika kaw na ndai hkalup hkam ai ngu ai ga si ndai hpe e shi chye na, grau na shi hkaja byin mat wa ai da. Hpa majaw nga jang gaw, shi gaw kaba wa gaw, ndai Congregationalist nga i, Congregational nawku hpung kaw na kaba wa. Dai kaw gaw shanhte gaw hka lapri ai i, nawku hpung ni rai nga. Jang gaw shi dai hpe e, Chyum laika hpe sanghpaw ntsa gaw nga re na, aten jaw na hkaja yu wa ahkying ten hta, ndai Greek ga hku na baptizo ngu ai ga ndai gaw, htawhka hta e dip lup tsing na me e galaw ai lam she re ai, ngu ndai lam hpe e, ga shaka dingsa kaw mung yu, ga shaka ningnan hkan mung bai yu, shi hte bung pre ai lam ni, Chyum laika kaw na lam ni law law hpe e hkaja yu mat wa ahkying ten hta, ndai lam ndai hpe e shi sawk sagawn mu mada mat wa. Dai lam hpe e shi a madu jan hte sanghpaw ntsa kaw mung, shan lahkawng mung grai na dinglun hkat yu, myit yu rai na, sanghpaw ntsa kaw rai nga ahkying ten hta, maga mi de nga jang gaw, shanhte hpe ya sasana dat dat ai gaw, ndai Congregational Church ni hku na bai rai. Ai jang gaw, ya shanhte gaw ndai gaw, Karai Kasang a mungga na tengman ai lam ndai gaw, hkalup hkam ai ngu ndai gaw, dip lup tsim ai lam she he jaw nga ai, teng nga ai, tengman ai lam gaw dai she rai nga ai ngu ndai lam hpe mu mada ma wa ahkying ten hta, grai myit shaw shi shap na ung ang ai da. Dai kaw rai di na, sanghpaw hte na India de du mat wa, shata 5 tup sanghpaw ntsa kaw, lamu madin hpa n mu ai hka chyu, gara de yu hka chyu re kaw, shata 5 tup re na sanghpaw jawn mat wa ten hta e, India mung de e du mat wa ai. India mung kaw du wa ai ahkying ten hta e da, dai kaw shata 5 shanhte naw nga nga ahkying ten hta e, atsawm sha akyu hpyi yu, myit ung ang ai kun, gara anhte a ndai gaw myit hkan za chat a majaw wa byin ai re i, Karai Kasang kaw akyu hpyi yu rai na mahtai la rai di na, hpang jahtum e ndai hkalup hkam ai ngu ai lachyum ndai hpe i, gara hku shanhte chye na ai ngu ndai hpe i, ndai gaw, shanhte ka tawn da hpe i, gara hku nga tsun da ta nga jang e. အကြောင်းရင်းမှာတဲ့ နှစ်ခြင်းမင်္ဂလာခံယူခြင်းသည် ခရစ်တော်ယေရှု သခင်ယေရှုခရစ်တော်အား မိမိ၏ ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြင့် ယုံကြည်လက်ခံခြင်း ယုံကြည်လက်ခံခြင်း၏ မြင်နိုင်သည့်သက်သေ၊ ယုံကြည်သူ၏ တစ်ခုတည်းသော ခရစ်တော်၏ တပည့်ဖြစ်ခြင်းသက်သေ၊ သခင်ယေရှုနည်းတူ ဗတ္တိဇံခံခြင်းသက်သေနှင့် သူ၏ အမိန့်တော်နာခံခြင်းသက်သေဖြစ်သည် ngu ai ndai lam hpe shanhte mu mada rai di na me e, hkalup hkam la na matu, ndai India mung kaw nga nga ai hkying dan hta e, shanhte hkalup hkam la sai ngu lam hpe mu mada lu ai. Shaloi hkying dan hta shanhte hkalup hkam la ngut re ai hkying dan hta e, ndai madu jan hku na, i, ndai Ann Judson hku na me grai myit hta e shi gaw kaning nga hkam sha lam, shi a hkam sha lam hpe kaning nga tsun da ta nga jang e, ကျွန်ုပ်၏ စိတ်ဆန္ဒကို ဦးစားပေး၍ ရေနှစ်ခြင်းမင်္ဂလာ ခံယူခဲ့ခြင်း လုံးဝမဟုတ်တဲ့။ သမ္မာတရား၏ ဦးဆောင်မှုကြောင့်သာ ဤသို့ဖြစ်ရသည်တဲ့။ ဤကဲ့သို့သော ရေနှစ်ခြင်းမင်္ဂလာကို ခံယူ၍ ပြောင်းလဲလာခြင်းဖြင့် အဖိုးအခပေးရမည်ကို ငါတို့သိရှိ၏တဲ့။ ငယ်စဉ်က အနီးကပ်ပေါင်းသင်းဆက်ဆံခဲ့သော မိဘဆွေမျိုးမိတ်ဆွေများ၏ ပြစ်တင်ရှုတ်ချခြင်း၊ ပစ်ပယ်ကြောခိုင်းခြင်းများစွာ ရင်ဆိုင်ရပေလိမ့်မည်။ ဤလောကကြီး၌ ရှိနေစဉ် ငါ့အား အလွန်ချစ်နေသော ခင်ပွန်းမှလွဲ၍ မိတ်ဆွေများရှိတော့မည်မဟုတ်။ ယခု ငါတို့ အလွန်အားကိုးအားထားပြုရာ အခြားသူများဟူ၍ မရှိပါ။ အဖဘုရားသခင် တစ်ဆူတည်းသောသာလျှင် ရှိနေပေတော့သည်။ သခင်ဘုရားသခင်၏ ဘုန်းတော်ထွန်းလင်း၍ တောက်ပပါစေသတည်း nga. Chye taw nga ai. Prat ting shanhte a htung hku na me e galaw wa ai lailen ndai nga ai rai timung, dai ni Karai Kasang a mungga tengman ai lam hpe e mu mada wa ai ahkying dan hta e, tengman ai lam kaw mahtang tsap ra sai ngu hpe e myit dum nna, ning re ai tsap ai a majaw, kanu kawa makyin jinghku ni shanhte hpe sponsor galaw taw nga ni mung yawng hpyat tau kau sa na re ngu hpe shanhte chye rai timung, ya dai ni gaw da kadai n nga sai da, nye madu wa hta lai na, i, ngai hta jinghku jingyu ngu n nga sai, Karai Kasang hpe kam na chyu sha rai sai, ngu ai ndai lam ndai hpe e, Nancy hku na, ndai Ann Judson hku na ka tawn da ai da. Jang gaw, dai kaw nga nga ai htin dan man dan hta e, India mung asuya gaw, n mai nga sai, nanhte ndai kaw na lawan pru ra ai ngu na shanhte hpe e, bai shana wa ma ai da. Dai hku shana wa re re majaw gaw, shanhte gaw ya kaning di sa na, India mung de sa na sa ga she ngu wa, ya gara mungdan de sa na, Japan de sa na i, Thai de sa na i, Pasha mungdan, ndai de i, mahtang sa na i, gara hku na i, shanhte ni ndai kaw e, myit n lu ai. Jang gaw, dai kaw shanhte hpe hpaji jaw ni gaw, Myen mung de jang lung wa, lung wa, hkum sa mu yaw, hkum sa mu, dai de gaw shut na pyi hkum sa mu yaw, hpa majaw jang nanhte dai kaw gare grai na, jam jau na, tsinyam tsindam hkrum na re ai, asak pyi naw gaw si htum na re yaw, ngu na shanhte hpe e grai hpaji jaw ma ai da. Rai timung, sara kaba Yuda Dan gaw, moi nang kaw shi jawng naw lung nga ai ten hta, ndai Ingwa Nipyidaw ngu ai laika buk ndai, English hpyen du langai mi ka ai laika buk dai hpe hti yu tawn da ai lam ndai hpe mu ai ahkying ten hta gaw, ndai de sa na matu chyu sha, shi gaw myit du taw nga ai da. Dai ten hta ndai Myen mungdan a masha gaw, masha jahpan gaw wan 17 re ai da. America mungdan hta pyi naw gaw, htam lahkawng Myen mung lu u yi gaw, grau naw law taw ai ten re ai da. I, dai ten na ten hpe anhte myit yu saga. Jang gaw, dai de sa na hku na myit dum rai di na, Myen mung de mahtang sa na hku shan hkawng dawdan sai ngu hpe anhte mu mada lu ai. Jang gaw, dai kaw na sa pru wa ahkying ten hta gaw, 1813 July shata 13 ya shani hten hta e da, Yangon kaw e shanhte ni du shang wa sai da, i, Yangon kaw e, dai shaloi asak 24 ning sha naw re ai, i, ndai America mung kaw na pru wa ai laning ni hte e, shata 7 na mat wa ai ahkying ten hta she, ndai Myen mungdan de du shang wa. Jang gaw, ndai kaw e, shanhte Myen mung kaw du ai ahkying ten hta e, ndai Yangon kaw e nga taw nga ai, ndai William Carey ngu gaw, ndai British ni dat tawn da ai sasana, hkalup sasana, India mung kaw dat tawn da ai hkalup sasana sara kaba rai nga, shi a kasha Felix ngu, Felix Carey ngu wa gaw Myen mungdan kaw asuya bungli hte nga ai ahkying ten re ai da. Jang gaw shi madu jan gaw Portugi hte Myen ka bya sat re ai, i, English ga gaw atsawm n chye ai. Rai timung, shanhte ni hpe tau hkrau lajang tawn da, shiga shana tawn da majaw, dai kaw e sa du hkring sa nna me e, dai kaw shanhte kaw e sang nga, du ai hte rau, i, Myen laika ni hpe hti hkaja, sharin hkaja na matu shanhte shakut hpang mat wa ai, i, Myen grammar hpe e shanhte ni sara kaba hku na shapraw na matu shakut sa wa ai, Myanmar English, i, Myen hte English dictionary ndai hpe galaw hpang wa na matu shakut sa wa ai, shawng nnan ga shawng chye ra ngu hpe e shi madum ai, i, dan re na galaw hpang wa. Jang gaw Myen mung kaw du nna lahkawng ning na ai hpang, she he ndai 1815 ning September shata kaw rai yang she, American hkalup hpung ginjaw kaw na, ndai foreign mission kaw na mung, shanhte hpe e sasana sara ni hku na bai masat la re di na me e, dai kaw na, ndai American hkalup sasana ni hte matut mahkai na me e, sasana matut na galaw gun hpai sa wa ai ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Jang dai kaw na, 1815 ning dai kaw du ai ten hta e, la kasha langai shangai ai, i, Roger ngu ai la kasha hpe shangai ai. Oh, abawng alang tsawm htap na kanu yan kawa mung grai tsawra ai. Dai kaw nga ai Myen mung masha ni mung, i, n mu ga yu, shan hpraw kasha n mu yu ga rai nga gaw, oh, yawng yawng grai jawm tsawra re wa lani mi, shata 8 ngu ai hkying ten hta akajawng sha rai di na, machyi kaba hkrum rai di na me e, ma dai, si mat ai da, i. Shawng nnan na sasana, shanhte a sasana bungli hta e, la kasha hpe shanhte ap nawng, asum hkam kau ra mat wa sai, ngu hpe anhte mu lu ai. Jang gaw, kasha wa si ngut ai hpang ten hta e, sara kaba gaw ndai Myen laika, ndai hte Pali laika, ndai hpe e, lani mi na i hkum 18 daram ram, n sim n sa, n hkring n sa nna, myi she hkyang tu kaba wa hkra na, rai yang he, baw machyi ana mung bai lu mat wa da. Dan re mat wa jang she he, n byin sai nga na madu jan gaw shi hpe bai hkring sa shangun, i, gawk ni nsin chyip galaw da nna na, sara kaba hpe hkring sa shangun re di na, bai hkam kaja wa re na me e, dai hku na rai taw nga ai. Jang gaw, 1816, i, Myen mung du ai masum ning re sharai ten hta e da, ndai grammar laika buk Myen, i, grammar laika buk ndai hpe e, galaw ngut sai da, bai na, i, madu jan mung, Myen laika ni shi gaw masha shagu hte, u, hkan hkan shaga hkaw mare ngang gaw Myen ga mung grau chye lawan, rai di na, num kasha ni hpe shaga la na me e, laika ni sharin ya, i, Chyum laika mau ngwi kadun kadaw ni hpe e tsun dan, ga san ni hpe htai dan, rai di na, madu jan mung dai zawn na, i, sasana galaw hpang wa, i, anhte num ni mung majoi shaga ngu gaw majoi n rai, i, ndai maja shaga ja ai ga chye lawan ai, i, ngu ai ndai masha de hku hkau lawan chye ngu ndai gaw, Karai Kasang gaw shi a magam bungli hta e, ndai Andersen ndai hpe e asung jashawn ai zawn, dai ni anhte num ni hpe mung dai zawn nna, i, anhte chye ga hte mi tsun na me e, kabu gara shiga hpe hkaw tsun dan ai lam ndai hpe galaw wa. 1817 ning hta gaw shanhte ndai jak i punglik set ndai langai hpe e lu la wa re kaw na gaw shanhte ni ndai lakan tsa sau ni hpe e galaw hpang wa ai da, galaw hpang rai di na, oh, masha ni hpe e woi tsa hkan jaw ai. Sasana magam bungli dai shaloi na galaw hpang ai a sasana magam bungli gaw woi tsa hkan garan ai re ai. Ye, masha ni hpe e shun shun nna, n chye timung n chye ni, Hkristan ni nga taw n re ai, kadai n nga, ye, dai hku woi tsa ni hkan jaw, hkan garan nna me e, kabu gara shiga ni hpe e hkaw tsun ai. Andersen hku na timung, Karai Kasang a lam hte seng ai, i, Htawra Hpya Hkin Ajawng ngu na ndai woi tsa ni hpe galaw na me e, Myen hpunau ni hpe e shun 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 na, hkan galaw hpang mat wa na sasana galaw ai da. Dai kaw na 1817 ning ten hta e sara kaba gaw htaw Sittagong de e, shi hpe karum lu na masha langai nga ngu shiga na nna me e shi gaw, dai de e, Yangon kaw na Sittagong de e sat sa wa wa shata masum ram sa ra hkrunlam dai hpe shi gaw hkawm sa mat wa. Hkawm sa mat wa na, sa mat wa wa, hkrunlam de, ndai yati udu n kaja, nbung laru kaba wa rai di na, shata masum sha hkawm, atwa apyan shata masum sha na na hkrunlam ndai hpe shata sanit hkawm sa kau ra. Na, dai kaw na bai du wa re hkying ten hta gaw, oh, anhte shinggyim masha ni myit nna, shinggyim masha ni gaw tinang a myit lu nna galaw ai sasana magam bungli ndai hta, Karai Kasang a lajang ai lam hpe la ra ai, ngu ai ndai lam ndai hpe, shi gaw kaning nga na, dai kaw e tsun dan da ta nga jang e, ndai kaw e, ဘုရားသခင်သည်သာလျှင် ဒါ အကျွန်ုပ်၏ခိုလှုံရာဖြစ်၍ ကျွန်ုပ်၏လမ်းပြရှင်လည်းဖြစ်၏။ ဒါ သို့ဖြစ်ပါ၍ ဘုရားသခင်သည် သူ့အမှုတော်ဆောင် သူ့အမှုတော်အတွက် သူကသာလျှင် တာဝန်ယူစီစဉ်နေမည်ကို ယခုအတွေ့အကြုံအားဖြင့် ကျွန်ုပ်သိရှိလာရသည်ကို ဝန်ခံပါ၏။ Da, masha myit ai, shi myit ai lam gaw, aw, nye a matu gaw karum ai lam lu la na re nga na shi myit tau ai, i, rai timung, shi tsun ai lam gaw, i, aw, Karai Kasang gaw shi a magam bungli a matu shi mahtang shi gaw galaw na re ai, anhte masha ni hkan myit nna, hkan sawn nna, tsun lu ai baw lam n re ngu na shi sharin la lu ai, ngu lam ndai hpe shi tawn da ai, matsing tawn da ai, ngu hpe mu lu ai. 1819 ning April shata hta gaw hpa baw galaw a ta nga jang e, Shwe Dagong Hpara i dai kaw nna me e lam myit nachyin sai dai masha law law lai sa lai wa re lam makau ndai kaw mahtang shi gaw tara jarawp i zayat langai hpe e shi dai kaw gap ai da. Dai kaw gap tawn da, ndai ziti, ndai Shwe Dagong Hpara man raw dai kaw nan, ndai tara jarawp ndai hpe e tawn da re, gap tawn da na me e. Dai kaw lai sa lai wa ni hpe shi gaw laban shani nga jang mung, dai kaw nawku ku hpang i, mungga htawn madat na masha gaw lai sa lai wa ni rai nga, dai ni nan zawn na yawng Hkristan tai na nawku sa wa ni n re i, shawng nnan na nawku hpawng kaw e, prik-tat ni sa du ni gaw marai 30 ram sa du na me e, sa nawku ai da i, lai sa lai wa shi nsen marawn na i, ya anhte moi a tawng, downtown kaw sa na galaw ai hpa i, kadai prik-tat nga na n chye ai, tim lai sa lai wa ni hpe e, myit tau na me e, sasana bungli hpe e, ning e kabu gara shiga hpe e, hkaw tsun hpang ai da. Dai shaloi ten hta e, byin ai mabyin langai gaw hpa baw ta nga jang e, U Ya ngu ai dai wa gaw, shi nta de sa wa ai da, sa wa na me e, sa san ai da. သခင်ခရစ်တော်နဲ့ ခရစ်ယာန်ဘာသာအကြောင်း သိရှိနားလည်နိုင်ဖို့ အချိန်မည်မျှကြာအောင် လေ့လာနိုင်မနည်း ngu na wa san ai da. Dai shaloi shi gaw dai wa hpe i hkap hkalum la na, hpa baw tsun a ta nga jang e, Karai Kasang a ninghtoi hte ndai ဘုရား ထာဝရဘုရား၏ အလင်းနဲ့ ဉာဏ်ပညာကို ရခဲ့လို့ရှိရင် da, Hkristu Karai Kasang a lam hpe nang aten kadun laman hta nang chye na mat na re ai da. Rai timung, Karai Kasang a ninghtoi jahtoi ya lam, Karai Kasang kaw na manyan hpaji machye machyang hte nang hpe jahpaw jahprang ai lam n lu yang gaw, nang prat ting hkaja timung, nang chye na na matu n mai byin ai da. Grai manu dan ai ga re ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte chye na myit hkawn na matu ngu gaw, Karai Kasang a ninghtoi jahtoi ya lam lu la jang e, nang aten kadun laman hta Karai Kasang a mungga jahpaw jahpran dan ai hpe lu la na re. Chye mayu ai myit hte sha hkaja ai lam rai yang gaw, Karai Kasang a lam hpe nang chye tawn da timung, Karai Kasang a jahpaw jahprang ai lam hpe e n lu la jang e, prat ting rai timung, chye na lu na lam n mai byin ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Dai kaw na, i hpang e ndai 6 ning na a hkying ten hta, shawng ningnan e U Naw ngu ai wa hpe e, hpung, Karai Kasang a mungga lam hte e, tsun dan rai di na me e, dai kaw masha 30 ram a man hta e, 1919 ning hta e, ndai 1819 ning hta e, shi gaw ndai hpe, U Naw hpe e shawng nnan e hkalup hkam ya sai ngu hpe mu lu ai. Dai hpang e langai hpang langai bai hkalup hkam wa gaw, November i U Naw hpe gaw January shata kaw, June shata kaw e hkalup hkam ya ai, November shata kaw gaw marai 13 bai jat wa ai da. Dai kaw na gaw i langai hpang langai grai nkau mi gaw makoi magap hte na, shanhte shang wa rai timung, dai kaw ndai lam hpe mung gara hku tsun da ta jang i, masa lam a majaw makoi magap na masha kadai n mu hku na, Karai Kasang hpe hkap la kamsham yin la ni rai timung, lamu kasa ni law law gaw anhte a matu sakse ni tai nga sai, ngu hku na, sara kaba dai kaw ka mazing tawn da ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai kaw na, 1819 ning, December 21 ya kaw gaw, Yangon kaw na, Inwa de htaw bai lung mat wa, i lung mat wa re kaw e, ndai kaw htaw moi na hkawhkam ni hkaw dung da ai, pyi i Bagan ngu dai ni hpe malai kau da rai na me e, ndai Inwa Naypyidaw kaw e, shanhte ni du mat wa ai, dai kaw gaw, 1820 ning January shata 25 kaw e shanhte du mat wa ai. Bai na me e, 1822 ning kaw e, dai Inwa kaw hkaw dung ai Baji Daw Hpaya i, dai hte e hkrum lu na matu shi tau hkrau na kyu hpyi tawn da ai hte maren, Baji Daw Hpaya hte e shi hkrum na ahkaw ahkang lu ai. Dai hkyeng ten hta gaw, Chyum laika hta e shi gaw, ndai kabu gara shiga laika mali hte e, Yawhan a shagun laika masum i, dai hpe shi gaw ka ngut sai. Dai hpe e, laika buk dai hpe e shi gaw, Baji daw hpaya hpe e shi gaw, sa na ma e, sa na i, sa sak jaw ai. Sa sak jaw re ahkying ten hta, dai gaw, Baji daw wa gaw, Chyum laika dai hpe shawng nnan hpaw dat dai hte rau, hpa baw laika hpe mu ta jang e, အစဉ်အမြဲ တည်ရှိတော်မူသော တော်မူထသော ထာဝရဘုရားသခင် တဆူတည်းသာ ရှိတော်မူ၏။ ထိုဘုရားသခင်သည် လူသားတို့၏ အိုခြင်း၊ နာခြင်းနှင့် သေခြင်းတို့ကို အောင်မြင်စေသော အရှင်ဖြစ်တော်မူ၏။ အစမရှိ၊ အဆုံးလည်းမရှိ၊ ယနေ့ထက်တိုင်အောင် အသက်ရှင်လျက် တည်ရှိနေတော်မူ၏။ Ngu ai dai hpe wa, Baji daw wa hti hkrup sai da e. Dai hti hkrup sai hte rau he, oh, Mau Min, i, မင်းစာအုပ်ကို မင်းပဲ ပြန်ယူသွားလိုက်တော့ i, nang bai la mat wa sanu da, ငါ့အတွက် အလိုမရှိဘူး ngu na, bai nhtang jaw kau ai da. Jang gaw, shi gaw, i, dai kaw nga na, sasana galaw lu na matu, ahkang hpyi mayu let hpawn na, dai hku na shi htingkat ai ga rai nga, i. Rai jang gaw, dai kaw e nga rai nga ai hkying ten hta, gade n na jang e, Baji daw gaw shi hpe e da, i, nang kaw sasana galaw na matu, lamu ga htingra nang ra ai kaw e, la u, sasana galaw na ahkang mung jaw ai, ngu na, ahkang jaw dat ai da. Rai jang gaw, ndai, i, Baji daw Hpara na nan daw, dai hkaw seng dai kaw na mai mi ram tsan ai shara, dai kaw shi gaw hka, mali hka ginkau makau kaw e, shi a hpung up nta ni mung shachyaw la rai di na, shi dai kaw e nga na me e, Inwa, ndai Naypyidaw, i, myu daw dai kaw e nga na me e kaga, ndai wun min ji ni, i, dai kaw na mu, min mu, min myu, min noi ni, i, hkaw hkam hkaw seng, arawng aya kaba sai ngu ni yawng hte e hku hkau kanawn mazum la na me e, Karai Kasang a mungga hpe gau ngwi ngwi shi tsun dan re na, ndai Mya U Ti Min Ji U Sa nga i, anhte moi, Chyum, ndai labau sharin ga hkan e anhte na yu ai, dai ni mung Karai Kasang a mungga hpe e, Hkristan makam masham lam ndai hpe shanhte ni gaw myit shang sha na, hkaja wa ai da. 1823 ning January shata kaw na gaw Yangon de bai shi gaw bai, Inwa kaw na Yangon de bai wa na, Yangon kaw na me e, Mawlamyine de bai sa i. Dai na, 1823 ning kaw gaw da, ndai ga shaka nnan yawng ting hpe e da, shi gaw lu shangut shakre la sai da, i, dai ten hta gaw, Myen mung de du ai 10 ning, i, shi a sasana magam bungli galaw gaw, 10 ning rai mat sai. Ya ning e na shi sasana hkrun lam hkawm sa mat wa ai ten hta e, madu jan hte n hkrum ai mung lahkawng ning jan na mat wa sai. Jang gaw, shi kalang bai nhtang wa rai di na me e, Yangon de bai nhtang wa rai ahkying ten hta gaw, ndai kaga sasana sara lahkawng, kaba lahkawng rai nga Jonathan hte e, Wade ngu ai lahkawng mung, ndai Yangon kaw e du wa ai da. Bai na dai ten hta e, ndai Myen hte e, Inglik majan i, Inglik Myanmar Baptist Sit, ndai byin wa na matu mung majan wa hkyen wa ai ahkying ten rai wa sai da. Jang gaw, 1824 ning hta gaw, Inglik ni gaw ndai Yangon kaw na, i, Sikan kaw na she he, sanghpaw li ntsa kaw na, Yangon ntsa de, ndai bawm ni, i, gap bun rai di na, shawng nnan na, ndai Myanmar Inglik i sit shawng na lang na dai kaw na hpe e, hpang mat wa sai, i, Yangon kaw e wan hkru ai, i, rai mat wa re kaw na, shan nu wa ni mung, ndai Yangon kaw na me e, Inwa de bai, kalang bai shanhte ni gaw hpyen hprawng hprawng rai mat wa sai da. Jang, 1824 ning June 8 ya shani hta e, Inwa kaw nga nga ai ahkying ten hta, Yangon kaw na Inwa kaw nga nga ai ahkying ten hta e, sara kaba Yuda Tan hpe e, ndai Inglik ni a dasho re ngu na i, dai ni na ga hku na nga jang gaw, dalan ngu rai nga, ngu hku na sa rim gyit mat wa da i, shanhte gaw, Myen ni gaw Inglik mi re, American mi re, n chye i, myi mut mut rai yang gaw, ndai gaw galu kaba myi mut mut, ladi gawng gawng rai yang gaw, ndai gaw Inglik ni rai sai ngu na, i shanhte hte hpyen ni re ngu na she he, rim mat wa wa, gyit mat wa mung she, shamu n mai hkra, dai hku ta kaw gyit mat wa yang he, en gaw yu matsan dum rai di na, gumhpraw lap shi, hkan lat htu rai di na, loi mi, sumri loi mi sha pyi shayawm ya na matu hku na, lat hkan htu na, dai hku na shanhte hpe htaw let mayut ntau ngu dai de, let mayut htawng de e, woi mat wa ai da, i, let mayut nhtawng kaw woi tawn da na dai kaw e, shani ga jang gaw lagaw ni hpri sumri hte gyit tawn da, shani ting gyit tawn da, dai kaw tai pik tawn da, i, an sin chyip hpa badin pawk mung n nga ai. Dai zawn re kata kaw shana e sa jang gaw dai hti chyin hkat tawn da, dai hpe nhtang jaw di na lagaw htawng tawn da, rai di na, dai hku yup shangun, jahpawt e jang gaw dai hku na lagaw gyit dun na bai dung shangun, Dai zawn rai na, dai kaw shanhte hpe rim rawng tawn da nna me e nga taw nga ai aten hta e, mama gaw, i, ndai ni gaw dashaw n re ai, anhte gaw sasana sara ni she re ngu hku na shi gaw, shinggan kaw nga na amyu myu dai hku, ndai, shakut ai, madu wa lawt lu na, lam lu na na matu shakut, i, madu wa hpe e lu sha na ni, dai hku na galaw rai di, Chyum laika ni hpe mung shi gaw, dai shaloi dai gaw shanhte gaw pe tsa yawt rai nga i, mai sau pa n nga shi ten rai nga, jang gaw, ndai pe yawt dai kaw e ka tawn da ai, ndai ga shaka ningnan dai ni hpe mung jahten kau ya na tsang di na, atsam gyit rai di na, shi ndai sumpan hte kayawp na ga kaw e htu lup tawn da, dai hku re ai da. Na aten roi na re shaloi gaw, mama hpe mung sa jahkrum na, lani mi na yi hkum hkawng hkawng jahkrum na aten jaw ai da. Aten jaw re shaloi hkan gaw, sara kaba de hkrum reng gaw, o, ga kaw lup tawn da gaw, i, ndai akawng ni sha di na hten mat na tsang, jang gaw shi kalang bai htu shaw la, rai di na dai hpe kalang mi bai gyit rai di na bunghkum kata kaw bang, rai na ahkyen di na i bunghkum sa jaw ai zawn rai na, ndai sara kaba hpe e sa jaw tawn da reng sara kaba mung, o, shi a i aten la la ap nung tawn da ai, ndai Chyum laika ndai hpe naw, n jahten kau ai hta naw lu la ai rai majaw, grai kabu chyeju shakawn nna, shi dai kaw e, htawng kata kaw mahtang, i dai kaw na tawn da re da. Jang gaw dai ten hta Maha Bandula gaw, i, dutiya ana achyi zung rai mat wa sai, sit bayin ji rai jang gaw shi gaw dai Maha Bandula hpang de e, atana hkan tsa ka, i madu wa matu laika ka shawn rai di na reng gaw, dai ten hta e Maha Bandula mung, ngai gaw ya hpyen i gai naw majan kyin taw nga aten re, ya hpang kalang she myit ya na, ngu na, October shata, ndai 1824 ning October shata kaw e, Yangon de e, shi dan pru mat wa hku rai nga i, jang gaw shi dai kaw e, Shwe Dagon kaw e, dap jung tawn da ai, Inglik hpyen du hpyen la ni yawng hpe mung shanhte ni ludang gasat kau ai da. Rai timung, 1825 ning kaw rai sa nga jang e, ndai Maha Bandula hku na April shata kaw e shi gaw, bawm kapaw i hkrat na me e dai kaw bai si mat re ai da. Jang gaw dai kaw January shata 1825 ning kaw, ndai madu wa htawng kaw naw rai taw nga ai, i rai jang gaw ndai kaw e, mama hku na mung i kasha nung masha langai mi bai lu shangai la lu ai, dai ma dai hpe gaw Maria ngu na shamying tawn da ai da. Jang gaw, ndai mama hku na mung i sa tawng ban rai di na, myu daw wun hku na mung shi matsan dum rai di, i shi nta kata kaw e ginsum gap da shangun rai di na, ndai lem mayun htawng dai kaw na madu wa hpe e ani kat sa karum shingtau na matu, dai zawn na, dai kaw nga na ahkaw ahkang jaw ai da. Jang gaw dai kaw na she, ndai hpa baw bai byin ta jang, htawng bai pyawng na bai rai wa, i lem mayut htawng dai kaw na she he, ndai Mandalay awng byin le de e, bai htawt na matu na, ahtet amying aya kadai mung, i ndai hpe gaw n mai she, hpa baw ngu na e, n mai hparan ai, i na, ahtet amying aya re majaw gaw, galaw nan, galaw ra, galaw ra ngu hku na, dai lem mayun htawng kaw na she he, mai matsat ram tsan ai hkrun lam hpe shani jan jing jing nga kaw e, kabyin mung n lawm re kaw, lagaw lam hkawm re di na shanhte hpe e, dai Mandalay awng byin le de e, woi mat wa ai da, lagaw ni mung lagaw hpraw hpraw i ndai kabyin n ra jan gaw ja re rai jang she he, ahpu aping dai hku byin sai ni pru re na she he, jan gaw ja re ha, dai kaw, awng byin le kaw du jang e, nta ndai she, htan let i dai she, namlap hte sha galup tawn da ai, nta dingsa, dai kaw he htawng shatan na he, shani gaw jan jing jing nga ja, shana na jang gaw nbung katsi bai wa, lagaw gaw makrat machyi rai di na, dai zawn re na, dai kaw e shanhte hpe e htawng sharen tawn da na me e, dai kaw na, shanhte dai kaw bai kalang bai sharen da hkrum rai jang gaw, dai kaw nga nga ai ahkying ten hta e, mama gaw, ndai ma shata masum sha naw re ai, ma dai hpe bai woi sa wa, Maria hpe woi sa wa na, madu wa hpang de nga leng gawt re, nga leng jawn re di na, i hkan sa wa ai nga. Jang gaw, dai kaw e mabyin langai mi gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai shanhte dai kaw na htawng bai htawt mat wa ai ahkying ten hta e, lem mayun htawng kaw ngam kau da dai kaw she, sara kaba na dai punghkum i, dai hpe she he, pyada langai gaw shang wa na rai ni, hkan zawk hkan she yang he, dai hpe hpaw yu he, punghkum hpyi hpe hpaw dat yung he, sumpan hte gyit tawn da ai, arai sha mu reng gaw, shi a matu akyu n nga ai ngu na she lagaw de htawng rai di na, htaw shinggan de htawng kabai kau dat ai da, a jang gaw hkumpup pang kaw rap rai mat wa. Timung hpang e mama gaw ndai kaga, kamsham ai hpung masha langai mi hpe e, galoi mung shiga madat shangun taw nga, dai wa hpe dat na bai wa san la shangun rai di na, shi gaw dai hpe bai sa mu hta rai di na, Chyum laika dai mung n hten n mat ai sha i, Karai Kasang a chyeju hte e bai lu tawn da ai, ngu hpe e, mu mada lu ai. Jang gaw dai kaw na, dai htawng kaw na i, lawt lu na matu hku na, mama gaw grai shakut ai ni na, akyu aja awa hpyi rai di na me e, ning na, re wa ai ten hta e, mama, December, 1825 ning December hta e gaw, ndai sara kaba hpe dat na matu lu wa sai. Dat wa ai jang, kalang ta shi mung, ndai mama ni nga Inwa de e, i dai ni pyi, she kaw na, Awng Pin Le kaw na lam hkawm na, i gapdin nyat hpana sha din htawng palawng sha hpun rai di na, wa re, nta shang wa re hte gaw, num hpyi hte n ra sha kyip kyip re, matsat shabat re, num gumgai langai mi wa ma sha pawn re taw nga, re, gawk kaw yu dat yang gaw, mama mung si ai kun, hkrung ai kun, n chye, machyi kaba hkrum na, mala la rai di na, rai taw nga ai. Shi kasha hpe mung shi mung n matsing mat sa, i kasha re mung shi mung n chye yu hkra rai, rai mat wa. Madu jan gaw, o, yup ra gaw yup na myi pyi n dang hpaw, ahpya rawng machyi kaba hkrum rai di na, ga mung n mai shaga mat n sa, mung n lu kalawp rai di na, si taw kun, naw gaw hkrung nga kun nga na madu jan hpe sa masawp yu rai na, atsawm sha na madu jan hpe shabyi kaw sa pup ya rai gaw, madu jan gaw myi gaw loi sha gaw hpaw wa rai nga, ga shaga na matu shakut yu, ga gaw nsen gaw n lu shapraw ta. O, shi na ta n-gun rawng ai ta de sha gaw, ta layung dawn na, o, zaboi de e madun ai da. Jang dai zaboi de madun na gaw, mada dat yung gaw, shi na Chyum laika buk, dai Chyum laika buk makai i, dai he, dai gaw taw taw nga hpe mu na, dai hpe e bai lu la rai di na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn rai di, sara kaba mung dai gaw madu jan hpe bai na i atsawm bai tsi lajang rai di na, dai hku na shi, dai gaw bungli lit ni mung ngut rai na me e, madu jan hpe e bai shanhte gaw Yangon de bai woi wa ai da. Jang gaw Yangon kaw na shanhte ni bai du rai na, Yangon kaw na i madu jan mung hkam ja lam n kaja re majaw gaw, shi gaw Kyaikhyami de htawt na matu bai galaw ai da. Kyaikhyami de du jang gaw, i hpa mi nga tim dai kaw na Talaing masha ni dai hpe sasana galaw na, bai na i Panglai hkin-gau mare mung re re majaw gaw, Panglai nsa ni sa rai di na, mama hku na mung atsawm hkam kaja wa na matu hku na, dai hku na mama mung myit hkrum rai di na, ndai Yangon kaw na me e, ndai Kyaikhyami de e bai woi wa ai da, woi wa rai di na, rai nga ahkying ten, kalang mi bai, shi hpe bai laika bai, i asuya myen hkawhkam ni kaw na me e, ndai Crawford ကုန်သွယ်ရေးစာချုပ် ngu ai ndai hpe e, chuk na matu kalang bai shaga rai jang hpe, madu jan e tawn kau da na shi gaw, bai Yangon de bai yu wa, Yangon kaw na htaw Inwa de bai lung mat wa, dai hku na hkayi, dai hku na hkrunlam pru mat wa hku rai nga. Hkrunlam pru mat wa gaw, 1826 ning April shata kaw na pru mat wa. Pru mat wa re, April shata kaw na November shata kaw du yang e, laika langai lu la ai da. Ye. Laika dai gaw hpa baw ta nga jang e, madu jan n nga mat sai da. I, shi madu jan si mat sai, ngu ai. Shi laika dai lu ai ahkying ten hta gaw, madu jan si ai pyi naw gaw, shata mi jan na mat sai. I, ya dai ni na aten hta she, anhte gaw communication ngu gaw hpa n re zawn zawn. I, dai shaloi na aten hta gaw, Yangon hte Inwa hkrunlam hkawm ai shata numra hkawm ra, i, laika langai du na matu, shata numra ginlet ra ai ahkying ten hta e, madu jan si shiga na ring gaw, grai yawn ai hte na i shi, dai kaw na hkrap kaba hte shi myit yawn na na, dai kaw November, December kaw gaw shi Kyaikhyami de bai nhtang wa, Kyaikhyami de bai nhtang wa rai di na, dai kaw madu jan na lup ni sa yu, kasha gaw, kawa hpe mung n matsing i, Maria mung asak laning mi jan hkanaw re, kanu kawa hpe mung n matsing rai na hpe, madu jan na lup sha sa kawan da yu rai gaw, April shata ndai 1837 ning, January shata kaw na bai nhtang wa re, April shata kaw dung gaw, kasha Maria bai hkum n pyaw wa, i hkum n pyaw wa na, shi hkam ja lam mung kau ngwi ngwi rai wa ring gaw, April shata 27 ya shani e gaw, kasha Maria mung asak 2 ning hte shata 3 hkanaw re bai, kasha dai mung bai si mat wa ai da i, madu jan si na me e shata 6 re kaw e, dai zawn na, kasha bai si mat wa re kaw gaw, dai Kyaikhyami kaw na i Mawlamyine kaw bai htawt na sasana ginra bai, shanhte dai kaw bai htawt nga ai. Kyaikhyami kaw nga ai gaw, ahkying ten shata 8 sha rai timung, shi prat hta i madu jan si shakram kau da ai, kasha si shakram kau da ai, grai shi a sasana magam bungli woi galaw shakut nga ai, shi a makau hta htep htep rai nga di na, sasana ginra hpe woi galaw wa ai. Madu jan si shakram kau da, kasha si mat wa. Dan rai na, dai kaw na, shi na hpung masha rai nga ai, Ma Min Le ngu ai dai langai mi mung, September shata kaw bai si rai jang gaw, aw, kaning nna ngai ndai zawn nna i sasana bungli galaw taw nga gaw, hpa baw a majaw ning nna ngai hta ning rai jam jau ai lam ndai ning rai hkrum nga ta, ngu na i shi grai myit na shi tinang hkum tinang mung bai i, shi myit dinglun yu ai. Ngai n galaw ai, ngai galaw lam hta e na rawng ai lam ni, Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang a matu ngai ap nawng daw jau shakut ra na malai, nye a tinggyeng a matu, nye a popular a matu, i, ndai gaw asuya ni hte ginrat ginrat re galaw ai dai hpe mi shi gaw, i, sawn ai kun gaw n chye le i, dai zawn re hpe ngai galaw ai a majaw, Karai Kasang ngai hpe shadum ai lam re kun, ngu na, tinang hkum tinang ndai reflection bai la na, depression mung shang sai, i, hpung magam gun langai, sasana sara kaba langai rai timung, shi hta ning re byin hkrum hkra wa a hkying ten hta n hkam lu ai, i. Jang e, aw, hpa mi nga timung, ngai gaw, i, ndai aten la nna me e Karai Kasang kaw akyu hpyi rai di na, kalang bai shi gaw, bai reflection galaw ra sai, ngu na shi myit dum ai da. Dai re majaw gaw, nhtoi 40 ya tup shi Karai Kasang kaw akyu hpyi rai di na, dai gaw Chyum laika hti akyu hpyi rai di na shi wenyi n-gun atsam bai la rai di na, shi dai kaw na bai wa ai da. Jang gaw, dai kaw na bai wa re hpang ahkying ten hta e, ndai Pyi myu i, Pyi myu de bai htawt rai di na sasana ginra bai shi hpaw hpang ai. Bai na 1824, 34 hta e, ga shaka ningnan hpe e bai shi shangut la lu sai, dai shaloi ten hta shi gaw asak 46 ning rai sai da, i. Dai kaw na me e, shi gaw hpang e dinghku bai mayaw dinghku bai de ai, Sara ngu ai num, dai jan gaw, ndai sasana sara rai nga ai, ndai Bowman ngu ai sasana sara, Kayin ni kaw sa ai sasana sara jan, dai sasana sara wa mung, sasana bungli hta nau shakut rai majaw, tinang a hkam ja lam hkra na me e si mat wa, i. Jang gaw, dai jan hte mung bai, shi madu jan si mung masum ning, madu wa si mung masum ning rai sai, Sara n nga mat ai mung, shi madu jan i N Sara mung n nga mat ai mung, matsat ning na mat wa hpang e, dai Sara hte e, dinghku mayaw dinghku bai de na me e shan hkawng sasana ginra hpe e matut na bai galaw sa mat wa ai, ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Jang gaw, dai kaw na hpe e, anhte bai yu mat wa ahkying ten hta e, hpang e, ndai Sara mung bai hkam ja lam n ngwi n pyaw byin wa ai, i, sa tsi wa tsi yu timung, Kalakata, Sara rai n byin shi ten hta, shi shawng hkam ja lam n kaja wa, i, shi mung hkam ja lam n kaja wa, rai na me e, Kalakata de shi jahkring mi bat masum ram, shi sa na bungli galaw ai, i, sa tsi hkam ai, dai gaw e shi na ni asuk yoga lu wa ai zawn re baw ni byin wa ai, jahkru ai hte asuk yoga byin wa. Jang ai shi e, atsawm gaw n hkam ja tim shi bai nhtang wa ai, rai timung shi hpe tsun ai, i, America de bai wa na me e, shi tsi, atsawm wa tsi la u, ngu na tsun ai ten hta, America gaw ngai hte n seng sai da, i, Myen mung masha ni hte she ngai seng ai, nga i, Myen Chyum laika hpe e ngai galaw lu na matu i, ndai gaw nye a matu galaw na matu, ndai gaw magam bungli kaba langai mi rai nga sai, ngu na shi dai hku hkam la na me e, ndai Chyum laika shangut shakre lu na matu, dai hpe e atsawm na editing ni shi galaw hpang wa ai, i dai ten hta e, dai zawn na galaw wa ahkying ten hta, machyi gaw machyi taw nga timung, mungga ni htawn ai, o, shingdu kaw na wa pyi shi nsen hpe atsawm n na ai ram, dai ram machyi sawng mat wa ai da. Dai kaw rai di na, Sara mung, 1841 ning hta e, shi kasha langai mi shangai ai, rai timung, kasha dai mung asak n lawm wa ai, bai na Sara mung bai machyi wa ai, wun yoga i, moi na shi wun yoga mung bai byin wa na, chyam ma ye mung, hkam ja lam mung, lani hte lani bai n hkrak wa rai jang gaw, i, America wa ga, tsi wa tsi ga, ngu na shan wa ni, America wa na matu bai hkyen re kaw e, hkrun lam kaw mung, N mung 1845 ning, September 1 ya shani hta e, bai si mat wa sai da, i jang gaw, hkrun lam kaw sha ndai Saint Helena Chun ngu ai dai kaw e, shi sha hai madu jan hpe e, Sara hpe bai lup makoi rai di na, dai ten hta Sara gaw asak 41 ning i rai sai, shan hkawng rau sha dinghku de 11 ning rai sai, jang gaw kasha marai masum hte na Sara hte lu ai kasha marai masum hte shan wa ni America de du hkra bai sa mat wa. America kaw na pru hkawm mat wa, shaning 33 ning na mat wa, i. Pru mat wa kaw na kalang mi mung n du wa ai, shi 33 ning na ai shaloi ten hta, bai du wa ten hta gaw, America gaw grai na shai mat wa sai i, galu kaba mat wa sai. Shi hpe mu, shi hpe du wa na nga jang mung, masha ni mung grai hkrap tau hkalum la i, nawku hpung ni shi hpe e tara hkaw na matu tsun re shaloi ten hta e, Myen ga chyu nau shaga a majaw, English ga shaga pyi n chye mat ai da. Ga, English ga n di n da nga shinglet wa, n hkraw mat wa na masha ni gaw grai mau ai da. Jang gaw shi gaw tara hkaw gaw hpa baw hkaw ta nga jang e, Karai Kasang a hkye hkrang la lam dai hpe sha shi hkaw ai da. Hkaw shaloi gaw masha ni gaw shi hpe e tsun sai i, ha, ning re baw i, shi kaw na gaw grai na ndai hkye hkye net ne de i, ndai Karai Kasang a Karai masa lam ni wa tsun dan na kun ngu na rai gaw, kyetin chin achawng sha hkaw tsun rai gaw, masha ni gaw shi hpe e grai na woi hpan ai hku rai nga, woi hpan re shaloi gaw shi, dai shaloi gaw shi gaw hpa baw tsun a ta jang e, Karai Kasang ngai hpe shangun ai gaw da, ndai kabu gara shiga hpe e hkaw tsun na matu ngai hpe shangun ai lam re ai da. Ndai kabu gara shiga ndai gaw masha langai mi a asak wenyi hpe hkye la na matu a matu daram a matu lung lau ba de da. Ye. Shi dai hta tsun nna, shi a kabu gara shiga hpe ha shi hkaw tsun ai da. Jang gaw America kaw shi shata sanit nga ai, dai kaw nga nga ai ahkying ten, laman ahkying ten hta e, ndai tsaye siyama langai mi, i shi a madu jan na, kaw yi ya zawun hpe ka ya na matu mung, shi masha tam taw nga de hkrak re kaw e, ndai Emily ngu ai numsha ma langai mi, dai shaloi asak 29 ning re ai, shi gaw asak 57 ning rai sai. Dai hte bai hkrum re na, dinghku bai de la ai da. Dinghku de la rai gaw, masha ni law law gaw grai nga i shi hpe, shan hkawng hpe e woi hpan i shung sha ai lam law law nga ai. Rai timung, shan hkawng yan gaw hkungran la na me e, June shata praw 1 hta e, 1846 hkungran la na me e, June shata 11 hta Myen mung de bai kalang ta bai nhtang mat wa ai da i. Nhtang mat wa rai di na, Boston kaw na Myen mung de bai nhtang du wa ai, shaning i, laning mi e shata sanit, hkawm sa hkawm wa i atwa apyan, shata 6, shata 6 yang lam ntsa kaw pyi laning mi i America kaw shata sanit nga rai na, Myen mung de bai du wa, du mat wa, Myen mung kaw du jang mung, kasha masum re kaw na kasha langai bai si mat i, jang gaw ya gaw kasha lahkawng sha ngam sai. Dai kasha lahkawng ndai hte e Emily mung rai na atsawm sha na, ma woi bau tawn da na, woi nga taw nga, Kyaikmi kaw sa gan du, Mawlamyine kaw nga, dan rai na Yangon de bai htawt re nga ahkying ten hta, Mawlamyine kaw tawn da ai mung wan bai hkru na shanhte a mat tan mat ya ni yawng bai shamat kau. Yangon kaw nga nga ahkying ten hta, Emily mung hkam ja lam bai n kaja wa, sara mung wun kai yaw ga byin wa, ma yan mung bai hkam n kaja wa, dai ten gaw Myen mung Yangon kaw mung wa dun bai rai jang she, sha na matu mung gat ni mung bai dut ai mung n nga i nam, shanhte gaw fasting galaw ai ten rai nga, jang gaw shan sham ai ni n nga, jang gaw dai kaw na kalang bai Mawlamyine de bai wa ga, ngu na bai nhtang wa re na, Mawlamyine kaw du rai gaw, kasha, ndai Emily mung kasha numsha bai shangai ai, shangai rai di na, 1849 ning kaw gaw, Myen English i ndai dictionary, abidhan i dai hpe mung shangut shakre la lu sai ngu hpe i anhte mu mada lu hku re. Jang gaw, sara kaba mung shi a jahkru ai ana ni sawng wa ai, wun kai yaw ga sawng wa na, machyi, machyi, machyi kaba hkrum wa rai gaw, sara wun ni gaw, "Aw, nang gaw panglai de e hkawm su i, panglai kaw na ozung, ndai li gawng li tan nsa ndai hpe nang marawp la ra na re," ngu na shi hpe tsun shadut nna, jang gaw da lani mi dai rai n sa shi yang e, shi gaw madu jan hpe yup ra kaw na, shi gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, "ငါအောင်မြင်ခြင်းကိုရရှိပါပြီ da, သခင်ယေရှုခရစ်တော်သည် လူတိုင်းကိုချစ်နေသကဲ့သို့ ငါသည်လည်း မြန်မာပြည်သူပြည်သားကို ချစ်ပါသည်။ ဤကဲ့သို့ပင် da, သခင်ခရစ်တော်သည်လည်း ငါ့ကိုချစ်ပါ၏" ngu na, grai myi man nsam de madu jan hpe tsun re shaloi gaw, madu jan gaw, aw, shi gaw ya myit simsa ai lam lu la nu ai, i. Shi a myit hta e dai kaw na gaw myit sim sha rai mat wa re kaw na gaw, sara wun ni hpaji jaw ai hte maren, ndai Mawlamyine kaw na, i, dai kaw, ndai kamsham ai hpung masha lahkawng hpe shi hpe shakap dat, Emily mung dai shaloi gaw ma hkum bai rai taw rai taw nga jang gaw, shi hpe gaw n hkan shun sai, i, jang gaw Mawlamyine kaw na Kyaikmi kaw e sa jahkrat tawn da, rai di na, April shata praw 3 kaw e pru wa ai, April shata praw 8 hta Kyaikmi kaw du ai, dai kaw e, Kyaikmi kaw na gaw April shata 12 ya shani bai, i, shanhte bai pru wa. Jang gaw madu jan hte rai n hkrum, madu jan mung chyai hkami de bai, Mawlamyine kaw na chyai hkami de bai hkan sa wa re hkrun lam gaw madu wa hpe tsun ai da, i tara hkraw sara kaba gaw nsen n pru mat wa sai, ga n shaga lu mat wa sai. Dai ten hta e, Mawshe pyi naw gaw da, mungdan ting hpe woi na me e Karai Kasang a amyu hpe woi shalawt wa mung, Mawshe pyi naw gaw lup na, lup wa n lu ai re ai, ngu na madu wa hpe tsun ai da. Jang gaw, shi nan mung moi kaw na gaw, i, ga kata htu lup na matu n ra ai, ngu ni tsun tawn da ring gaw, dai kaw na, dai hka wa na shani hta gaw, ga mung n lu shaga sai, i, Emily mung madu wa hpe shi shakram myi man gaw atsawm sha jum ya rai na madu wa hpe apup manam rai di na ring gaw, shi gaw ga gaw n lu shaga rai timung, myi mung n lu hpaw hpaw rai timung, madu jan gaw shi hpe shakram nga sai re ngu hpe chye na, shan hkawng myi prwi hte hkrap rai di na, i dai kaw na shakram hkat ma ai da. Dai kaw na, hkrun lam pru mat wa re shaloi ten hta e, ndai March shata, April shata 22 ya shani gaw, Emily mung kasha la kasha bai shangai ai. Dai la kasha dai mung jahkring yet i nhtoi kachyi sha nga na ma dai mung la kasha dai mung bai si mat wa sai da. Dai kaw na me e, ndai June shata 12 ya shani, i dai kaw na shanhte gaw pru mat wa ai, sara kaba gaw, dai kaw na June shata 1854 ning, dai kaw rai n du shi ai, i. Jang gaw dai kaw na pru mat wa re shaloi ten hta e, sara kaba yan mung sanghpaw hte e, shanhte ni hkrun lam pru mat wa re shaloi gaw, April shata 12 a shani rai nga, April shata praw 8 ya shani chyai hkami kaw na pru mat wa gaw, April shata 12 a shani nhtoi 4 ya ngu na hta, sara kaba mung, dai shana de hkying 4 hta, sanghpaw ntsa kaw e si mat wa sai da. Jang gaw, i, ndai pyintit sanghpaw, hpyen sanghpaw ntsa kaw re ngang gaw, shi hpe lup makoi na masha mung n nga ai, i shi kaw hkan nang ai ndai shi a sape lahkawng ngu na dai gaw, sara kaba na i, ndai taipung achang sha jahpun ya rai di na, atsawm sha gyit rai di na, ndai shana de hkying 8 ngu na kaw e, hkying 4 kaw e n nga mat ai, 1445 kaw n nga mat ai, shana hkying 8 kaw e, ndai kaw, ndai kyep teng wa na i, amying jaw ai hte na, htaw sanghpaw ntsa kaw na hka kaw na, dai hku na jahkrat na me e, shanhte mung dai shana jang nan i kalang ta bai lai mat wa ai da, i hpa funeral mung n du galaw kau da ya ai, i shi a matu hka kaw lup kau da ai, hka panglai de du ai mare, n du ai mare, nga tsa mi tai mat wa ai mare, hpa mare, hpa n chye lu ai, i rai timung, sara kaba hpe gaw ndai hka panglai kaw e rai na, dai kaw na si mat wa mung, shata 4 na re hpang she he, Emily mung dai shiga bai na rai yang gaw, i madu wa mung n nga sai re rai majaw gaw, kasha mi Sara na kasha lahkawng dai hpe sha bai woi rai na, America de bai nhtang mat wa re kaw na, America kaw du re hpang mung, Sara mung, 1854 hta mung, asuk yoga hte na bai shi bai, shi mung n nga mat wa sai, ngu hpe mu lu ai. Jang gaw, sara kaba Yuda Tan na ahtik labau gaw ndai rai sai. Dai ni anhte Myen mung kata hta e sasana nnan shang wa ai, ndai hkalup sasana ngu ai paw pru wa na matu, i, ndai sara kaba Yuda Tan hku na, kashu kasha, shi a ram prat, shi a hpaji machye machyang, shi a lu malu, kashu kasha madu jan ni yawng hpe e ap nawng da na me e, gawde wa ai sasana, i, dai ni gaw 209 ning, dai ni gaw 2900 ning, 209 ning rai sai. I, dai zawn na, dai kaw na sasana npawt hpang wa ai Kayin sasana, i, dai kaw na Lahu law, i, Jinghpaw law, Hkang law, nga na dai ni, anhte mungdan kata hta e, anhte a mungdan kata kaw na, anhte a ji woi ji wa ni bai matut nna bai ndai sasana magam bungli hta e shakut mat wa ai gaw, dai ni ten du hkra rai sai. Anhte a sasana ndai gaw, majoi kaw na pru wa ai, aloi loi na byin wa ai sasana langai n re ai. I, atum ngu gaw jahkrat dat ai shaloi, shi gaw aprut wa na matu, hpun tu wa na matu gaw, shawng shi gaw yat ra ai, i, yat mat wa ra ai. Shi a makawp ni ndai ni hten za mat wa ra. Ya dai ni sara kaba Yuda Tan mung, shi a saknawng am ai, i, dai ni anhte a matu gaw yat hkam ai ngu gaw, gara hku anhte lachyum hkam la na rai ta? Anhte a yat hkam ai ngu nga jang she, tu prut kaba wa, i, asi si wa ai ngu lam nga na re ai. Dai ni Myen mung na asi hpe i sara kaba gaw n mu kau da ai. Rai timung, dai sasana asi dai ni, nang ngai langai hkrai, i, gaw, dai ni, dai sasana sara kaba ni a asi ni anhte si ai ni rai nga saga ai. Dai asi dai ni gaw, dai ni, America kaw na du wa ai hpungtang, Myen mung hpungtang kaw sa kashaw dai gaw, dai hpungtang dai gaw, dai ni America mungdan de kalang bai nhtang du wa sai. Dai ni anhte yat hkam na, anhte lai wa sai ten hta na tu ai asi anhte ni gaw, dai ni anhte a marang e mung hpang e bai tu prut wa na, law law a matu dai ni anhte mung yat hkam ra ai, asi si ra ai. Chyum laika ting a mungga lam gaw asi si na matu re ai. Ngai hte hka jang nanhte hpa mung n di lu ai. Ngai hta e noi nga mu, ngai gaw tsabyi ru madung re ai, nanhte gaw lakung lakying ni re ai, nga i. Ngai hte hka jang nanhte hpa mung n di lu ai, nga dai mungga gaw. Dai ni anhte a hkalup sasana ndai gaw, majoi kaw na paw pru wa nna, byin nna, ahpa atang rai di na, rai wa ai n re, dai hkalup hkringhtawng hku na me dai ni ndai mung, ndai ga, ndai shara, ndai ginra kaw rai timung, anhte matut nna asi law law si let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shalawng sa wa lu ai ni tai sa wa ga, ngu na, dai ni sara kaba Yuda Dan a labau gablu ndai hpe e aten loi mi la rai di na, nanhte hpe e n-gun jaw ai lam hta, Karai Kasang nanhte hpe shadut nna me e, nanhte hpe chye na shangun yu lam hpe Karai Kasang jahpaw jahprang dan u ga, ngu na daram de hte mi n-gun jaw law, chyeju kaba sai. Oh, ya anhte dai ni nawku ngut ai hpang hkying ten hta nawku ngut jang, akyu hpyi ga i.